Bugün yanımızda Elizabeth ve çocukları var. Alex var. Alex bizim 3 yaşında bir hastamız. Biz Alex'i ilk muayenede tutamadık. Alex'in içinde bir canavar var. Oldukça hareketli bir oğlan. Şimdi artık bize alıştı, gayet uslu tarafını da çıkardı. Çünkü artık daha rahat. Ameliyat sonrası artık 10. gün kontrolümüz. Horlaması varmış. Yani hattadan doğumdan sonra 2-3 aydan beri yani ben bebek hiç horlamaya duymadım. Onu ben çok şaşırdım. Ondan sonra her üşütmeden, normal bir üşütme 1 hafta falan sürüyor. Bizimle bu hep 2-3 haftaya kadar sürdü. İlk 2-3 gün çocuk nefes alamadı. Ameliyat sonra hemen 5 saat sonra çocuk aynı çok güldü, koştu, aynı şekilde oynadı. Bu bizim aslında ikinci kontrolümüz. Ben Alex ameliyattan birkaç gün sonra gördüğümde aslında ameliyata bağlı bir miktar ödem nedeniyle hafif burun tıkanıklığı bekliyordum ama Elizabeth geldiğinde hocam bir anda kesildi horlama dedi. Çok rahat uyumaya başladı dedi. Kulak muayenesini de yaptık. Artık takip edeceğiz kendisini. Güzel, sağlıklı uykular kendisini bekliyor.